But if you want challenge me, challenge me direct. That be the one you dey go through. Hello, brother. I'm coming. You will see me now. I'm coming. You will see me now. You will see me now. Show, show, come here. Put your number for your sister. Mo fẹ́ máa jẹ iṣẹ́ ẹ. Excuse me, I don't know you. You don't know me. I'm a cultist, so you don't need to know me. I don't know you, please. I don't know you. I can't give you my number. I don't know you. I dey talk, you dey talk anyhow. You wan collect? Ah, you slap me. I go still slap you another one if you try rubbish. Wetin dey worry you? Put your number for You slap me. I go still give another one. What is wrong with you? Even though you run, I go still collect that number. Shey you hear? Ó máa jẹ̀yà, ó dẹ̀ fẹ́ rí wèrè. Brother, one idiot just slapped me just now. Na your brother be idiot. Abi your brother sef wan collect? Make that hand remain permanent like that. Shey na eyes dey pay me abi wetin be this? Any attempt or any group of attempt to bring out that hand, you go receive. You get mind, slap my own sister. I go ask you three questions. If you no give me the kind answer wey I wan hear, I go put am for your body rat. Still put extra tata. Who goes you? Who you be? Who baff you? But you for just tell me say na question wey you wan ask me na, I for no just dey waste my time since hand don dey pain me. Actually, make I just tell you the truth. Na number one I be. You be number one of where? Of what? Make I just tell you the truth, I be number one for our community, for our family. Na me be number one. Na me be the first born, first child wey my papa born for our community. For the whole Amagungbom Isu, Onitsha local government, for Umuanoke family, dem know say na me be the first born. Wetin I dey hear so? You be number one for your family. I be number one for our family, first born. This guy dey take risk o. I be number one for our family too. I be breadwinner. Na me be number one for our family. Ikeduba family. I be dey think say na other person. I for just do you bad thing now. Number one, number one. Why you dey do like this? You be blood o. Ah ah, why you dey talk like this? Blood, blood. Ah, I love you. Na breadwinners we be now. I no know na. Ah ah, why you come dey harass my sister? You like am? I no really sure, but I like am. You no really sure? But I like am. Come, Ajay, come. You come now. Ah, they show you gun. Come, see this guy na breadwinner. E be like me, no say I be breadwinner too. No worry, you just follow. I go take care of you. E go take care of you. You go. I go take care of you. Follow am, na breadwinner. Na breadwinner. Easy to be breadwinner. I love you. See am, na so this life suppose be. We suppose to dey respect ourselves. As e be breadwinner, be breadwinner now. We see ourselves, everything just dey okay. Peace, na im we need for this life.